Zonet chung Quate Chibai Vekule, Infiamna Chanchin Thar Ilongai Thangu, Voin Khan Mizoram Atwal chung Football League Samber GAG Motors Mizoram Premier League Season Sompanina, Round Kuana Kheltran Ani. Voin Khan Mizoram Atwal chung Football League Samber GAG Motors Mizoram Premier League Season Sompanina, Round Kuana Kheltran Ania. In Khelma Sabera Chamari FC le Mizoram Police in Machonin Goal ni Aluta, Heme Chahian Chamari Hisin hi Finance Chak Ani. Heme Chahian Minisom Lina Aron Valarin Sana Mangin Chamari FC Hian Ma an Shuaya. Second half Minisom nga Pakwana Michael Biak Sangan Chamari Tan Khung Berlin. Heminu Hian Goal Dangalu Bel Talava Chamari Hian Sin hi Fain. Goal Veng Him Chungin Nenan Changa Point Humlutak an Lo Chuak Ani. Man of the match around Riana Chamari Tana in Lanlaw Aron Valarin Chana Tlan Ani. Zan ina dar sari Chanchin tin Thar FC le Kanan FC te ran kuana hian anin machon chun zombok naktu klaidar thuma ran kuana hi khalchun zom le turania Aizol FC te bula ma hroi tu le SOS FC te bulmonga omte anin machon do na zan dar saria ran kuana match nung bera Saikamokon FC le MLS FC te anin machon don bok ani inrini le pathiania te khan Italia Football League Samber Serie A khalchun zom ni in heta hian AC Milan in Kualmola Udinese Situm Faya Nein AC Milan tan Christian Pulisic an goal ni akhunga Yusuf Fofana an goal khat akhung bok Serie A team tha Inter Milan in goal ni goal khatin an mikhwal Sassuolo an ne boka Inter Milan hian Minisom Palina Federico Di Marco mangin man shuaya Minisom riat pakhana Sassuolo player tarikan anlama tilut palin heminu Minisom riat palina Sassuolo player vek Walid Chedira an sipura su thena Goldang Lubel Talavin Inter Milan hian goal ni goal khata chakin point thum an hlo chuak ani Spain Football League Samber La Liga po khelchun zom ni in heta hian team langsara Atletico Madrid an chak zolova Mallorca khelmola lenglutin goal khat ve ve khungin anin ne tok he match hian goal a lu theilok lo nuwa Minisom sari panina Atletico Madrid forward Alexander Sorloth red card manga no chuani in Madrid club hian player tlem zokin hun top laman khela ma se Minisom sari pakwana Chelsea atanga anlak lu Conor Gallagher mangin ma an shuaya sikhat fain an chak teu hle hun top ma hret Minisom riat pangana golan chua Vedat Muriqi chuan Mallorca tan an sipur sutin goal dang alu bel talova team pahnih te hian point khat ve ve an hlo chuak ta ani hei baka hian champion lai Barcelona in Getafe mi khwalin Situm final neya Barca tan Ferran Torres an goal ni khungin Dani Olmo an goal khat akhunga he match hian Dani Olmo hian assist tum khat nei tel bokin Rafinha an assist tum khat anei ve bok ani Spanish club ro pui Real Madrid point an mikhwal Espanyol sin hi final neya Real Madrid ta Minisom ni panina Valverde siam sakatangin Eder Militao an goal hmashwaya khunga Minisom li pasarina Vinicius Junior siam sakatangin an goal khung khol Kylian Mbappe an Real Madrid goal ni na khung ve leya Real Madrid hian goal chua lo bokin Sydney Fire chakin point hum an hlo chuak ani inrini le pathiania ve khan English Premier League khelchun zom ania heta hian Burnley le an mikhwal Nottingham Forest goal khat ve ve khungain ne tokin Brighton le an mikhwal Tottenham te po goal ni ve ve khungin anin ne toka Crystal Palace in West Ham khelmola goal ni goal khata ne na changin point thum an hlo chuaka kai Thar team Leeds United point season mangthalo Wolverhampton goal thum goal khata ne in Leeds United hian khwalmola point thum an hlo chuak ani Fulham in Brentford mikhwalin goal thum goal khatin an neya Sunderland le an mikhwal Aston Villa te goal khat ve ve khungin anin ne tok boka Bournemouth le an mikhwal Newcastle ten goal khung thei lovin point khat ve ve an hlo chuak bok ani Merseyside derby a Anfield a Liverpool in Everton an mikhwala he match hian Liverpool in bulan tran tha a first half in khel thunun tu ni in goal ma lawam zok an nia chutiang kara chuan Minisom na sala ball vorlu thazet Ryan Gravenberch an goal a chantirin ball asaw nuwa Dutch midfielder hian tok takin alo pet zui kewa Gravenberch hian goal thatak akhungani Minisom ni pakwana ekitike ain lara Gravenberch siam sakatangin penalty area a ball siam rem nuin Hugo ekitike hian thatakin a mora boka first half a goldang dubel davin Liverpool in Sydney fine ma an shuaya second half a Everton an chungdung ve thung second half a hian Liverpool game tha abova Everton tan Jack Grealish a hlawom thina Minisom nga pariana Everton in goal an khung ta nge a Jack Grealish a ball vor atanga ball kal zela India an Idrissa Gueye tan ball thazeta tawin Idrissa Gueye hian ko zetin Alisson Becker dan man lovin apet goal chiang hle Everton an phura ma se reivak lawa Liverpool in
Florence Wirtz le Curtis Jones an lu tira anua British player Mantamber Alexander Isak an lu tir le boka Liverpool tlemin anin siam rem le theya ma se Everton in ball an changtam chun zom zel Liverpool hian counter na chance tha an nei ve le thin boka ma se tumdang an phak lova a mor an bok fu theilo hun top lama phei chuan Anfield ta Liverpool in hun khoral dan ngot an zong ta hiala gol ni gol khatin an chak ta sham ani in khelang sardanga Manchester United in Chelsea mi khwalin gol thum aluta Old Trafford ta team lian pani in machona hian gol shot tum som paruk chawa oma gol zona pet phei chu tumnga chawa oma ma se red card pani phor ani thung in kheltran tir lama game anung ngal hle United in embemo mangin hun tha an nei ngala ma se Chelsea goalkeeper Robert Sanchez an adan sak minute lina United goalkeeper Bayern Diarra pet chua Sesko an tawin embemo an goal lama aum zui ngala penalty area pona Chelsea goalkeeper Robert Sanchez an chiang setin atitluwa Blues goalkeeper hian minute ngana a direct red card a choi ngala Chelsea boss Maresca an forward player Estevao le Pedro Neto te la chuang ngalin goalkeeper Jorgensen le defender Tosin Adarabioyo te alu tir ani United in an tam zong na an mangtang kai thung minute som palina a Masraoui cross ball penalty area a chang tu nei lo Patrick Dorgu an tawin Bruno Fernandes an offside lo chia chain a pet goal zuya Chelsea lamin offside ta an ngaya ma se VAR a endikani nuin offside lo ti nem nge ani goal an chuan nuwa Chelsea tan a har sa chun zom zela chuwangin Maresca an Cole Palmer la chuakin Andre Santos adaluta Palmer hi alom lo hle nge minute samthum pasarina Masraoui cross ball bok penalty area a 6 yard box atangin Patrick Dorgu bokina tawa heta ball kal hi Rhys James an asang zongin apet peka heta ball tlale hi 6 yard box through la tlain Luke Shaw an a huaisen ra aseng ball tau tuma tlan phein ama aya palian tak tak ding thup kara ball tau ngei tumin azuanga tau fu chelo Marcela a teammate Harry Maguire an atau fu pha tathunga Casemiro tan rem chang theizongin ball aper Luke Shaw hian tau fu lo Marcela a thora liau dewa tangin United in chance an nei ti theiani he hun tha hi Brazil midfielder Casemiro an mangtang kain nai taka tangin chiang takin atau lutani ma se first half additional time minute som nga na a Casemiro an tu lo takin Andre Santos atitluwa minute som pasarina a Enzo Fernandez laka yellow card a choi to box inen Casemiro hian double yellow card kal tlangin red card a choi pha ta ani hei wang hian second half a player som ve ve in an khel chun zoma heta hian Chelsea an pong vele United tan po invent that atul pha ma se Chelsea hian an forward player thate an la chuak to box ya a mor bok tu tha an nei lova heti chung hian minute som riat na Rhys James a cross ball thazet atangin Trevor Chalobah an chiang setin atau goal ta thawa Chelsea an phur thar hle United hian second half a goal khung belna hun tha an nei te an mangtang kai theilova Chelsea hian goal khatbak an khung thei ta bik lo boka chuwangin Old Trafford ta mual nei tu Manchester United hian goal ni goal khatin an mi khwal Chelsea an hne ta ani English Premier League match day ngana in khel ngai ven lo danga Arsenal le an mi khwal Manchester City te anin machona mual nei tu Arsenal an chak zo lo teu hle City hian minute kwana leka counter attack atangin goal an khunga Dutch midfielder AC Milan atanga an laklu Tijani Reinders siam sakatangin Erling Haaland an akhunga he goal hi an chak pui teu hle City an beta Arsenal in an nor zel counter attack atangin City in chutlet na chance an nei vele zeu thin bok ma se an hlot ling thei ta bik lova Arsenal la in nor viawe ti lo chuan clear chance an nei hlei thei lova a hlawom thei laia City in an veng ne riau zel second half a phei chuan City in defender panga midfielder pali forward pakhat an mangshre talova striker pa ngai tel lo te in an khel zui ta hial bok ma se tun hnaya substitution siam fu thei tak Mikel Arteta an atifu le peka substitute player eze ball pe thazet tu substitute player vek Martinelli al minisom kwa pathumna an sipur asuta Arsenal hian bench atanga an dalu player te an chhor tangkai ani ma se goal dang alu bel thei ta bik lova chuwangin goal khat ve ve khungin anin ne to ka point khat ve ve a an lung oi atul tennis manga in elna Korea Open chu mor bok ni ta in Mr Singles in elna hian final match a
iga Swiatekin Alexandrova an nea Polystar hian champion no moi a choi tennis manga in elna Korea Open chu more bok anita a mecha singles in elna final match a hian iga Swiatek seeded number 1 le seeded number 2 Alexandrova te anin machona Alexandrova hian bultan thain 6-1 in set khanna ala a champion be seina po ani lian zui hle ma se iga Swiatek in siam remin set ni na 7-6 in harsa takin ala rama set thumna player pani te anin khel tok zui zel atopa ero Swiatek vane zoka tangin 7-5 in set thumna hi ala le a chuwangin bultan thalo zok Polystar ranking a sang zok iga Swiatek hian 1-6-7-6-7-5 in Alexandrova hian nea Korea Open mecha singles champion no moi a choi ta ani tennis manga in elna Hangzhou Open mipa singles in elna semi-final line machan tur te an chiang kim ta a quarter final khel zo ta ka Bulblikan 6-1 in awesome takin sina apal tanga Daniil Medvedev ero Chinese star ulaka cheswalin Medvedev hian 7-5 in set masaber lama sela set ni na u hian 7-6 in ala a set thumna 6-4 in u bokin lak chun zoma bultan thalo zok le player langsar lo zok Chinese star hian Medvedev hi afotlata ani France star Roya ran 7-6 4-6 6-2 in ama aya ranking a sang US star tin apal tlang boka France star mutet le Echeverry te in machona Echeverry hian 6-3 in set khanna lazet ma sela set ni na mutet hian 3-0 a ma ashwaila in Echeverry hi ain hlema wangin a khel chun zom theilova in hnuk dokin France star mutet hian quarter final apal tlang ani ti hian semi final a Royal le mutet anin machon dona Bublik le ute anin machon don tabok ani Chengdu Open a po mi pa singles in elna quarter final khelzoni ta in heta hian Musetian 6-3 6-3 in Basilashvili apal tlanga Shevchenko an 7-6 3-6 6-2 in harsatakin Japan star Daniel apal tlang shamboka US star pani machona Nakashima an 6-3 2-6 7-6 in Jiron apal tlanga Tabilo an 4-6 7-5 6-2 in Bultan thalo zong ni chungin Australian star O'Connell apal tlang bok ani ti hian Chengdu Open mi pa singles semi final a Nakashima le Tabilo anin machon dona Museti le Shevchenko anin machon don bok ani khati zong khatun tuma Infiamna Chanchin Thar kan ngai thak theite chu ani e